Hi guys, Caoilte de Barra block agus fáil siomh tín sreat nua to go léir faoi MMA. The new tum chun neart faoin Caoilte Caoilte legacy and t-iriseoir an Domhnaigh seo. Tá an Caoilte seo lán de trúna de gachais. Tá Caoilte omlán de MMA agus cicdhornálaíocht K1 le bouta 1 strachelt cumá. Bhí gá bouta MMA profisiúnta lena bheith an Caoilte seo ach bhíorthú bheith chuir ceall. Where countess and cicdhornálaíocht son Dylan Logan conna le Bellator MMA countess na agriacht MMA is mú down. Cé bhfuil gá bouta profisiúnta chuir ceall tug 2 trid úntaach fós an Caoilte MMA le tidal fáil I beirt as the bouta son. Beidh láthracht mór SBG ann an Domhnaigh tá 3 cicdhornálaíocht os na sportin éagsúla tá có an Caoilte. Tá méid beag tá céadí fós le fáil a an Domhnaigh tá an Caoilte seo chuna bheith thar le tridna den orcaidán ó tús go deireadh. Tá chun féin chuna bheith ann le haig bloch chun tuairiscéanamh an Caoilte fad feic mé sibh an son. Slán go fáil.